Enyum no ankasa na hyase in fact. Enie deal the no hanya sam ko to Kojo Antwi so sesan. Yes man. My love. Na enyum Kojo Antwi kika niema bi o ma wa hwe abeka se car engine ho asem ne yeka. But na eye nipa ho asem ne Kojo Antwi eka. Me say apart from say Rollins Ebra Moses nyom eye AB Crensel Rollins time. And I fey a branch of near friend and I read ude dem baabia ude dem ya brass anyum no. Ope dwama nyum mienua. Aka system ni mu a Daddy Lumba de na ya brass me enyi video ne visuals no e wo TV so. Funny. Na Kojo Antwi de se de nyina nim se Kojo enhye da mpe videos yes a. Enti ope dwama nyum mienua aka system ni mu in fact ano odin pa eye Kojo Antwi pour some sugar and a Daddy Lumba pony. Tie we di Kojo enyum no so pp na di kan pour some sugar Kojo Antwi pony Kojo fosu etoda ya na ya chinye bebre na se Kojo Antwi ne Daddy Lumba why na bo adwaman nyom benim se sa question we wabusa ho bebre na da bia ye kase enipa omo mpe kasa no ya na omo osubi wo mu aso omo de ba akoto ho a na akoye nsem bebre Daddy Lumba de nyina ni say kofo bebre na ema Kojo emfan nkosi a nsem bebre but ye ka obi a oto adwaman nyom profane e woni nyum a we Julius Kojo Antwi free ho a masa ano eden na me prove nie mashada ye research about this too na research am ye no ope Daddy Lumba adwaman nyom pa okodi na eye pony ena ope Kojo Antwi adwaman nyom pa ono nso ekodi na eye ne nyum bi e friend pour some sugar. So I call this music the two-piece. Daddy Lumba de no eye pony Kojo Antwi de no pour some sugar. So ladies and gentlemen, me ba be break the two-piece na me the amount pony pour some sugar. Now unfortunately sanyum to fo emi enu nyina so esan ye Kojo. So the two case, the two-piece. We're ready now. Kojo Antwi nyum pour some sugar na ewo album na your friend Afrafra. Daddy Lumba nyum eye pony and also album released in 2003. Bubra album no so. Na sa album no so ne nya nyum to ni bi te se ate na. Ti sa pony a me bebo atrewi. Kojo Antwi ene ate na. Sorry, Daddy Lumba ene ate na ene yes anyum no. Na hwe Kojo Antwi de no so a eno so eye lady. Ena Kojo Antwi de no so ono so de ne voice here den e de eka ho. Enu nti se wuti a enyum no ankasa na hyase in fact. Enie hey deal the no hanya sam ko to Kojo Antwi so sesan. Yes man. Allah. Hey. My love. Na enyum Kojo Antwi kika niema bi o ma wa hwe abeka se car engine ho asem ne yeka but na eye nipa ho asem ne Kojo Antwi eka. That is why ada bia meka se yempanyimfo na omudi kan no na onum animude enti se wo ye panyi ne se bia wo ne wo bate wo na wutie enwum ya akola na dwen ma bibia so ji akola wo ya akola abone enu nti me pese bi breaking nyum ni mienu na me de ma na wo hwa ade even though some di kan ye pony Daddy Lumba de no enti ene meja ate na side no na ma hye deal de na se ekwan yo fa so obeki kan warning number 1 miss pankene to a odu betum rikabone so no edie na spankene to odu betum rikabone ye nyina nim se so te ponko so na wo ponko ne to a ponko ne de utum rikabone ema eno no ena ho na ye Kojo Antwi de no so a osi mihia odom paso nkomowo odom paso na edewo oya ade ye mihia servicing enu nti so wan hwe no so beka se bia ka bi na ode akofitam na so ohia servicing but utie nwom ne nto aso na utie mu nsam na Kojo Antwi kan na otim say yes these two people Kojo for na nkasa no Ghana yenya ade
na said the maka no me the instrumental no na ebeye saa de we na me de amount instrumental no na me beye saa de we na me de amount eno nti deal pony featuring Atiatina yenti oh Okay. Number one Miss Pankeneto all do me to Mrika Bonnie be Mrika Bonnie be odo from people noa ya kono mememwa yara waso mi mudi o honey anye sasie sania na onsane na mimua anje yara bibia toso akomni ntremu ma tretromu tisora ti asiadia my crowd jawo me do ride me na me feel me baby ride me na me feel me sis ride me na me feel me baby me feel me baby Feel you. sana tienti dadi Lumba ne part no de enti amesi anwum wei in fact na dwaman nsem wosoro no udi etio o se warning number 1 se obi ba be kan se no ka cho se me ma warning na chese ade na eba na mu odu what you say enu nti warning number 1 o kire oba no ne one ne ba be ye enu nti you have to take note se asem we me ka kire ne drum pa ne so a ankoda ne su ankoda ne brabo Kojo fusi Okay. Me feel you. what you say enti warning number 1 what's the warning number 1 Miss Pankeneto odu betu Mrika Bonnie be odo fro people noa si ekono mememua eyana waso mi mudi o honey anye sasie sania na onsane na mimua anhwe ya na bibia toso akom ni ntremu ma trechromu tisora ti asiadia my crowd jawo me do ride me na me feel it me baby ride me na me feel it me sis ride me na me feel it me baby Djka me feel it me baby Bibi be mu na dadi Lumba feeling ti medical cultures odi kama warning say warning number 1 se me spanking ne to a odu betu Mrika bone me se so ate panko so na se wo bo ponko ne to a what to ponko so na se opese ponko ne ko Mrika now the idea jam no into the kind of Mrika obeko ni nyina depend wa ho odin se de obesi bi abro ponko no to say warning number 1 tie ne ye se me spanking ne to a odu betu Mrika bone na se odo fro people no a na se ye kɔ no mamamu a eya na wasomi mu den hani se wansomi mu den na se ye sane na se wonsane na mimu a anhwe ya na bibia tozo to wie no aka tro se akom ni nkyeremu ma kyeremu ti soda ati ase dia akomni nkyeremu ma kyeremu ti soda ati ase dia enie na ma ye krado a me twen wo enti ma ye krado dia enie de ride me na me feel me bibim ride me na me feel me sisim ride me na me feel me baby what you say enu nti so wanhwe yi a obeka se ponko bi na papa ne de to nwom no ba na nya ponko Mijiri said the market one kasa what yase one will be a deal a free oba. Me say apart from say Rollins Ebra Moses nyom eye AB Crensel Rollins time. And I fey a branch of near friend and I read ude dem babia ude dem ya bra sa nyom no. Ope dwama nyum mienua.
aka system ni mu a Daddy Lumba de na ye bra se me enyi ni video ne visuals no e wo TV so funny na Kojo Antwi de se de enyina anim se Kojo enhye da mpe videos yes a ento pe dwama anwum mienu aka system ni mu in fact ano odin pa eye Kojo Antwi pour some sugar and Daddy Lumba pony tie we di Kojo enwum no so pp na di kan pour some sugar Kojo Antwi pony Kojo fosu what you say enunti mama wate Daddy Lumba de na se on se make sure say okodi nwom no se de be ya quality a on ti ase okodi nwom no ba mpanyimfu otia panyini tia otimu say yes enwumi ensem wom enunti mama wate deal de na se no afei yenko Julius Kojo Antwi Mr. Music Man the maestro on kasanso home me so Kojo Antwi nkasa but wo home enti aso se dwaman ni nyina na ye aso Daddy Lumba so de oto adwaman nwom ba Kojo Antwi nwom ba akopɛ ano eden kofo bebre na take pour some sugar no on say omo so intelligent to the extent say or the edin bi no de ato so pour some sugar nti bia wuti a be wadwen se bi o so wonhwie asikyire ye nyina nim se asikyire de why the title pour some sugar no se asikyire no so nhwie mu ba bia se hwie gu bi widiem Okay, hey, me feel you. Pour some sugar me pour some sugar pour some sugar me pour some sugar pour some sugar me pour some sugar pour some sugar me what you say Hey, I don't think Julius Kojo Antwi de any near Yes, man. that's right hey My love. Yes, man. that's right Woo. My love. Hold on your way. that's right Oh, my. what you say ada Kojo Antwi de any near pour some sugar na nyum we lyrics na no eden ai enti se wutia so edegu me so way to udogu me so way to udogu me so way to udogu me so way she yakakra for the road me yakakra for the combo okuma dada be ye me munu biemu all day Shemeni wa mana mi hwe wudie mwen Tumrika for do bebo do mwen Sumeti kokoto ojata ne mwen Shimi mami kanso Show sapo munswe Na me bama wudie jari mi o Show funu mu ojai Na me bama wudie atutumi o Okay, hey, me feel you. Ti Kojo Antwi wase yeden to ewo gu me so to ewo gu me so wey to udogu me so wey to wo gu me so ti se nsuo to udogu me so eti se nsuo to edogu me so wey to udogu me so wey o se mi hia kakra for the road udo no togu me so mi hia kakra for the road togu me so mi hia kakra for the combo Oso okuma dada bra ne beye me munu biem. Uye kuma dada. Enti bra ne beye me munu biem. Sorry, mimi ye kuma dada. Bra ne beye me munu biem. Kofo bia me di o ma chimre bi no ama me do ewu. Enu nti fa wo do no bra na mimi kuma dada no. Sa bra beye me munu biem. Okuma dada beye me munu biem all day. Na uba hwemani wama na me hwe wudie mu Tumrika for do bebo do mwen Sumeti kokoto ojata ne mwen Shimi mami nkaenso Okay, Show sapo hey, munsu feel you. Na me bama wudi adware mi o
Show funumu ojai. Na me ba ma wodi atoto mi o. It was a show sapomu nsuo sansa me ba na wodi adware me. Enu akiri no san show funumu oja. Na me ba ama wodi atoto me. Ye ka funu no a wonim funu no. Kane ye wa kura so wote ye to bedu afa o menke wafa board wafa o banche. Wo de kwa akogu funu no num. Ye ma ne be 3 hours ebie obi akoyi na ade kama pa. Otwumaku na ade adi. Ti Kojo Antwi se show funu no num oja na me ba ma wodi atoto me. What you say? Na second verse no ehon na asem no wo no. De nti am se Kojo Antwi ye bad man. Ye hunu so won kasa. Na emom no na dwama anwom no okodi no lumba kodi ne de no ba Kojo kodi. What you say? Ba ensem ni mu odu. Wo de tie. Mia odom paso nkomo wo. Odom paso na edewo. Oya de ye mi hia servicing. Me body here overhauling. For greasy kakra on the gun jumping. For oil kakra go me read ye mwe. Na all the shesa kenji ananyi swa. Pushy on the 5th year. Okay, hey, me feel you. O say, mi hia odom paso nkomo wo. Odom paso na edewo. Oya de ye mi hia servicing. Me body here overhauling. For greasy kakra on the gun jumping. For oil kakra go me read ye mwe. Na o de she second year na anjiswa. Pushy on the 5th year. Okay, hey, me feel you. Where you don't need to be told. What you say? Osi mi hia odom paso nkomo wo. Ompa no so no enkomo wo ho tie no so na mi hia. Na odom paso so na edewo. Oso oya ade ye mi hia servicing matetia pansam. Ete se de ka injin aye dada ehia servicing. Ti Kojo Antwi se sabre enna modo bi a okọ mu niema bi a nkoyiye wo ne past love life mu ntino ohia servicing. Ohwe sabre ya wonya with your body na nkasa hia overhauling. Ye kase ye kwa akoye engine overhauling na sort ase. Ento ose se wo be overhauling na fa greasy ne kakra ku gun jumping ne so. Fa greasy kakra on the gun jumping. Gun jumping on an ebade. Magic power. Ugidi. Uluman sakura. For greasy kakra on the gun jumping. Now the greasy kakra ku gun jumping usu ya. Mano relax it. Mano na relax kakra. Na fe for oil kakra head for brabo gu me redeem. After say what greasy your friend is and gun jumping ano. Now the atu was saying relax no. For oil also kakra for brabo gu me redeem. Na wa wie nyina no se o de hye second year ne se anye so a sanse me do na nkasa no kofo bia ba ma se niema bi wo ho a be se me ntiase wo do mu biem tiase body na nkasa ewu enti opon so wa yesa niema we nyina wi ne se o de hye second year ne se anye so a odo push it on the 5th year se o de second se o de hye second year na se anje so a pushy on the 5th year enu di so obehwa utie nwom na eduru ho no a ase aviator sound bi ase aeroplane sound bi push it on the 5th year na ise car na tu na se di a 5th year tie nya di 5th year de na chese ba bia wu minim se watie nwom we ya wan hu se sansam na Kojo Antwi airpa kire. What you say? Me here odom paso nkomo wo. Odom paso na edewo. Oya de ye me here servicing. Me body here overhauling. For greasy kakra on the gun jumping. For oil kakra go me read ye mwe. Na o de hye second year na sa anye so a. Pushy on the 5th year.
Shell sapomunsu eh. Ubi beka sa dan na mama onwom no pa copyright reasons nti. Ubetimi a download it. Okọ Kojo Antwi platforms ni nyina digital stores na ubo Kojo Antwi pour some sugar. Ubetimi a download no atie. Okọ Daddy Lumba digital stores ni nyina YouTube official Daddy Lumba. Eno so ko hwa enwom no wo ho. Ubetimi akona wako streami na honzo wetimi atie. Eno nti abusiafo mijai mamumienu. After hearing the words from Pour Some Sugar, lyrics no, and I feel utie Daddy Lumba dear pony no, the patron why dear any mood. Why in the two Jamanium or Codino? Na why anyway, me no compare me patron, dear hipa and a worse no, in fact, a profane. Ah, you coding and ne, my baby codino at the amount. Daddy Lumba, Kojo Antwi. Kojo Fosu, Kojo Antwi. The two K's, the two P's. Pony versus Pour Some Sugar. Mijiri se na unti bibi asia, mamuati asia. Follow me, Edini Djka, Nyan Support TV on YouTube. Aha, you breaking her life lyrics. What you say? Ye mauti di entia, e wose utie Ghana nyom. Titrune her life. Me penny nyina, but her life da makoma so pa. But more than so be subscribe to channel no press the notification button for more videos. I feel you pay money transfer omu krama sen and I'm the Jumedi we bro. Oh America, oh Canada, oh send this card aba Ghana. You pay app on also use download the phone so. Apple phone ekita no. O call Apple Store. Android no a Play Store. O download ya. O send this kind of use me promo code ni DJKA and go any mono. DJKA. O use pepe. Ubo mi promo code ni share money at $5. They all send this kind of brand in Ghana and so I ain't capre. You pay money transfer and no be a use. Hey Julius Kojo Antwi and I feel Daddy Lumba Charles Kojo Fosu. Aha and I'm doing a breakdown me do ABC. Every pem I'll be back with more breakdowns. My crowd, don't forget to subscribe to the channel. Bye.